Biko biragenda neza. Wari kwa energy ati. Ego. Nafasha product zitarenga 3. Ngo ndashimira Imana cyane. Mbega witwa nde? Banasagara na Masara. Produit wafashe yitwa gute na gute? Murakoze. Hello. Hi. Hello. Hi. Vena? Niragira. Ego. Ngambere banishimira bwo kuvuga nti Imana yarakoze. Ego. Tuzana umuti. Imana ikiza ishaka sibyo gahemwe. Nagomba mvuga abantu sugushikuza ntitwapanganye batubwire ngo muze gushinga intaye ngo tubeshi ngo tubuze bakora. Je umuntu w'umugabo nta mundi mugabo yeza kumvomeye ngo muze kubesha abantu. Je nari kwaye kurukoba. Nakweretse ifoto yiwanje ujugira n'ubwoba. Mugana we ipoina kisitatu. Nafise ifoto ndayikweretse ujugira n'ubwoba. Igira kabiri nari mfise ikibazo cyo mu birenge. Semba kugisagara murahingo batmara hafi sibyo. Mvuye kugisagara nkaza nambaye amasokisi ameshi. Subiye muhira. Umenga manze nta mezi abiri yambaye ameshi. Ariko inyuma y'ito produit zitatu uvure madame ari hajyanguria. Madame cyangwa yabesh nivyo. Nibyo yavuze ukuri. Okay. Murakoze kweza kigwe cyane. Bandanya n'undi. Ya ntabwo bibash. Mumbe ibintu bash. Kandi mumbe rinira gato biri. Kandi rinira gato. Murabe rinira gato. Okay. Murabe umuntu yarambaye urukoba. Yarafise indwara y'urukoba. Urukoba. La peau. Kandi n'umugongo. Kandi umugongo imyaka 20 Ntabwo nawe urimo. Ndayimata kwivuza ku mavuriro 9. Imyaka 20 abafasha muri demire Umukobwa yari kahekura. Bandanye. Kugiye mu mubiri. Wewe ukakora kwa hivishi. Arakize kushima mimi. Unaza kwenda nini? Turabana nje ariko nabari yariya musubire nyuma kugira baga bari barabona ibyo turimo hariya nyuma ni nini okay aho ni sawa okay Wewe nanze nari ikibazo sinajye byo kujya ngo byame ahubwo ndiye narara ndadapa mugabo ubu ndajyama nkasinzira kandi njyamira bavurumwe sinigera nihindukije nabari rugo rubavurumwe nkaruha natetera kuko nihindukije natsanza kuva rero narabize umuti naze kugira ibipaci bitatu Bega kuitwa bande Miburo murakoze cyane bintu umeze neza ubu urindukiza bande zose Umurabika okay bandanya jewe nanje nari kisi kibazo gikomeye ego nari ngwaye umutima nkacangira nkagwara n'amaso burya amaso abantu ari kwikintu mengo cyari gipfutse nyene ukamengo se nkanura ariko ubu n'umuceri ndawusora uyaragwaye nk'umugore wanje rero burya n'umunyu n'amamesa bari barabikujije mugabo ubu nabifata kuri kane kandi nagiye no kwa muganga kenshi nza nipimisha ngo ndabe bakambwira ko ngo nta n'ikimenyetso nigeze ngira cyo kurwara umutima izina ninde izina yitwa Nakarenzo Antoinette murakoze murakoze cyane naje ku mazina nitwa Gahungu Nestor rero ingwara narindwaye yarabanje kunanirana no kumenyekana nagiye Bujumbura ku muhinga yitwa umudermatologa cangira ngo iyi ngwara yitwa asima yo mu rukora ifarasa yitwa eczema ukuntu yari imeze amaci atatu aheruka nk'ubu ko hari muci sinari kuza ngaha kuko sinashobora kuja kuzuba kandi nibe yihuje naca ninyegeza ubu rero byarashika nko kundwi urukuba rukiyubura nka gatatu rwose kwiyubura kuko
baba rwavyivye hanyuma rukava kw'inkoba zikavako hanyuma nkasubirana. Mu nyuma rero maze kumenya iki kigo niho nagura produit zitatu banyandikiye, bari banyandikiye 12 mugabo namaze gufata zitatu. Rero irici ndimwo n'ubu ndavye madamu hajya ahari ndakengurukira Imana kuko nawe nyene yarahagaritse umutima ko yari madame wewe sekobo hejuru ibyo ariko aravuga nivyo mbega nivyo original karabaye kari nahagaritse umutima ko umwanya n'umwanya ashobora gutakara. Rero ubu nivyo sindabara izo produit zose banyandikiye mugabo sinoreka gushinga intaye kubona irici canke abantu banzi abagenzi bari bazi yuko minsi yose mu cibi bazabona giye hanze rwose atwendi mwarimu akagahingwa ndagakura kuri izo produit za Rosenta. Hariho n'izindi banyandikiye ntarafata kuko bambwiye ngo Rosenta zirahambaye cyane nizo nahereye ko gufata. Jewe nizo maze gufata uko ari zitatu n'ubu niko ndahiga uburyo ngure izindi zikurikira. Murakoze cyane twomera amashimana yacu ibi bintu Yesu yabikoze turanezerewe, ibintu Yesu yabikoze turanezerewe, ibintu Yesu yabizanye turanezerewe, ibintu Yesu yabikoze turanezerewe, ibintu ni godo, ibintu ni oke, ibintu ni sawa. Okay. Kandi nayo hariya muramenga reka mbena araba neza ko tageza ego murakoze mpamvu javuga zina ryawe ego ego nari maze imyaka 4 n'amezi 6 ndwaye. Myaka 4 n'amezi 6. Ubu rero narafashe imiti kandi ndabona yuko ndiko ndakora gutende. Ubu unye ndagerageza ubusi sinagira inzozi oya iwahindukira ndahindukira baranezeza ego kandi ndafunya kandi sinabona niwabona niwabona oya karabaye zapo uko muravyumva abari ngaho uko muravyumva abari nyuma uko muradutera induru basha protokole murabe uriko aravuga umusohore protokole ndasoma ibintu biri kuri televiziyo ubu ndabisoma bimeze neza. urabibona neza yego ubu ndabibona yuko produit maze amarosenta 6 ego na askadezine ego na na lift max ego ego na oragene mugabo ndumva yuko nzokira burundu. Imana ishimwe uge mu bintu dukeneye bya mbere ibintu byiza cyane rero turakora tufashe aje urukoro y'icabiri cameraman cameraman na photographe Imana yaramugiriye neza bega photographe yaramugiriye neza frema kabisa kabisa Imana yaramugiriye neza rero ashaka kwitengukira photographe bega ariko arashiramo izo foto zose uko arashiramo sawa okay turakoze cyane muvyeyi ureza gikwe kandi n'ibisigaye Imana izobikora ubona ko utahora windukiza utahora ukidiki wari umeze nka stati uno munsi ugatangura no gutambuka ngo urumva ko icyizere kirahari umva muntu yari yarahubye no kubona ntiyabona
wasigaye abona televiziyo. Life change opportunity. Diners Global. Okay. Hari inyuma wa protokole hariya baga ba protokole no batera induru mutama gotse ni mufashe inyuma ni wowe uriko ratera akajagari wowe nyene mudufashe oya ni wowe nyene uriko ratera akajagari bari abandi twakubonye niyo fence mudufashe banga kare ni wowe nyene twabonye uriko ratera hariya yego twasaba murongo. Okay. Hello. Hi. Navuga nitwa Agabimana Emile. Magaha muri Butanyerera. Yego. Sanzwe n'umushoferi. Atwara abantu n'ibintu. Ariko ndavuga kucerekeye abagabo. Murabona je n'umusore. Hello. Hi. Je n'umusore. Navuga ko umuti bati prevuta. Umusore. Wewe uri umusore uri umugabo bavuze uri umusore umugabo kuba kuri triple bagabo mwumvirize bagabo umugabo kuba kuvuga kuri triple mwumvirize Navuga navuze ko ndi umusore nuko ndacari muto ariko ibaze kuba nkimeze imyaka nkiyi imashini idashobora gusya neza isembe. Hello. Ni kuvuga kera imashini zahera amenyo ku bantu bashaje nk'aba batama bacu, ariko uyu munsi n'umuntu akiri muto nkanje imashini irashobora gukwama, ariko uyu munsi ikibazo warakirangije. Ni kuvuga madamu wanje ari ngaha byabaye ngombwa Perute. Sindanazi kuvuga kati mwagijiji. Navuga ikigira kabiri kuko nacho sinochirengagiza. Arifise ikibazo c'amaso. Amaso ito zose ni ingwara zafata abantu b'abahumure. Ariko uyu munsi n'amaso yari yamfashije ndabona neza. Nta rugumye rukindiko kuko sinari nkibona neza, ncitse umugongo, menetse umutwe. Uyu munsi ibimenyetso by'amaso byaragiye kwiherezo ku bwa Rosenta. Ibintu ni Yesu yabikoze, ibintu ni Yesu yabikoze, tunaneze. Daimasi ni Yesu yayizanye, tunaneze. Inde